السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم محمد، واليوم عندنا لعبة جديدة اسمها After Life. اللعبة شباب هذه عبارة عن survival بزمن ال zombies. اللعبة اجتني يعني من ولد صاحبي، نصحني بيها وقال لي اللعبة كلش حلوة، فحمسني عليها صاحبي، وقلت yep خلي نصور، واذا عجبتكم نكمل عليها، واذا ما عجبتكم ندور لنا غير سلسلة. فهذا كان كل شي يعني انه احكي عليها اللعبة، وخلي نفوت نسوي لنا ال character. هذا وجه ما اعرف شلون، خلينا نختار هذا ابو الاحمر. يلا سريع. الاسم خلينا نكتب على السريع محمد، معي محمد 1 2، نسوي لي هذه. okay محجوز الاسم، نكتب 2، لا 1 2 1. okay نقدر نختار عزكم الله يعني كلب، خلينا نختار هذا، خلينا نسوي احمر، نسوي كله اسود. خليني شيء هكذا احلى. okay خلينا نسميه noob. روح. خلينا ندوس انه ما مجرب اللعبة بعد، يلا خلينا نشوف شلون. ندوس هنا. okay اوف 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 اوف، روح. Come on. One more tunnel and we're out of here. Keep firing. Don't let them near the truck. Hurry up and shoot. Now! Can't this thing go? Hold on. We'll try and lose him at the next crossing. روح روح headshot. لك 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 لك، هذا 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 هذا. اوف راحت انقلبت بين. يا محمد انفجرت همين. okay يلا سلاح يا معود، هذول فوقاتنا. هي مال لوتي، هي يا معود، هي مال لابتوب. Analyzing. Okay لا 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 لا، ترى فوقاتنا معودين. Backpack حلو، شنطة. يلا يا معود افتهمنا. Bandages. حلو bandage. يلا يلا سوي دم. Hey, can you hear me? Over here. اوف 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 اوف. ها انا عندي shotgun. Hey, I'm over here. حلو. روح وراه، follow me مكتوب. We should be good here. Okay يقول المكان آمن. فراح أسأله ها يعني كان قريب. Yeah, well, I saw the wreck and figured I'd help if I could. People got to look out for each other out here, you know? Name's Alexei. I'm out here looking for someone. يقول شفت الحطام وسمعته يعني وجيت أساعد. Your friends? Haven't seen them. How many of you were there? يقول ما شفت الأصدقاء اللي كانوا معك. يقول بس كنت أنا. Infected over there just now. It's possible that. يقول اكو عالم يعني هم بيهم هذا الفيروس. Well, I didn't see anyone else. Didn't see any dogs either though, so. Okay, يقول ما شفت حتى الكلب. Standing around and processing your feelings isn't going to help anyone right now. I'm not sure how many infected are around here, so we've got to move. Make a machete so you can defend yourself, and let's go. Okay. Check around for supplies, but be careful. I'll be right here if you need anything. يقول لا تبقى هنا على راسي وتقعد Gather up any resources you can find. Wood. Get your axe out and find a tree. Cut it down to get some wood. وراي ال loot. Okay عندنا pickaxe والحجر okay حلو. Take out your pickaxe and use it on some rocks to mine stone. Okay عيني، okay افتهمنا. حلو، هاي شنو؟ Be sure to pick up any hemp you find. There's a lot of it around and it's extremely useful. Okay، يقول هذول النباتات كلش مفيدين. نقدر نسوي هذا، صح. Okay، حلو. هاي شنو؟ Okay، اوف. Finish your machete? يقول خلصت؟ نقول له This ايه. way's blocked. Go look around and see if you can find another way out. I'll stay here and try to get this truck started. يقول Don't روح. wander off too far. I can't save your hide every time. ويقول شوف مكان نقدر نروح منه، لأن هذا الطريق مسدود، وهو راح يحاول يصلح شو اسمها، الشاحنة. ايش الكلب؟ شكو، ايش بيك يا موت؟ Okay. هذا سلم. Okay يا اخي، ارجع شوية. Okay، خلينا نرجع للعينتين. Find something? وش شفت شي؟ Nice. We'll have food for at least a week now. Yeah. Okay, so no sense of humor. All right. Worth a shot. Bring your dog and stick with me. Your little friend is amazing. Okay، يقول جيب الكلب مالتك وتعال وياي، خليه قريب. Here, I'll give you up you go. Okay، حلو. روح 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 روح. Open. Remember to push down the ladder. يلا يابا، يا ما يلا ladder، يلا طلعت يا معود. تنصب Remember to علينا. push down the ladder. يابا تنصب علينا، يا مو قدامنا انت. Here. Don't forget to wipe your feet. All right. We should be safe enough for now. Okay. You hear that? Something's outside the door. اوف. It's the infected. They're trying to break in. ماشي. شكو. شو نسوي هسه يا معود؟ اوف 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 اوف. لكن فتح الباب. شنو؟ اوف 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 اوف. هذا شنو؟ اوف. كركب. والله ما اوقف لو ما ادري ايش يصير هذا. مخبل دروح، انتظرك اني. طريق وين؟ روح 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 روح. شوت. اوف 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 اوف. ما على يومك، وين طلعت؟ شوف ايش كبروا. يزحف هذا، شوف ما عنده رجلين. ما على يومك. Another narrow escape. Are you okay? No idea, and I don't think I want to know. This place is more dangerous than I thought. We got to get out of here. يلا يا Nothing يلا. that doesn't involve a car or a helicopter. What a day. Not only did I not find the guy I was looking for, but it almost cost me my life. يلا يا معود، يلا بس اسكت وامشي. I just hope we can find a way out of here. ها حلو، على جمعتها هذه. Freeze! شكو. Turn around and go right back the way you came. We are not risking infection. اوف، يقول انتو We're بيكم not الفيروس. infected. See, we're fine. هذا يقول احنا ما بينا شيء، يعني. مو بينا هذا الفيروس. You think I'm stupid? You've got their blood all over you. How do we know they didn't infect you? يقول انت شو تريد تنصب علي؟ يقول لك شوف جسمك كله دم. Don't make me shoot you. Get lost. يقول لا تخليني اضربك، يعني ستيش انه بالسلاح مالته، روح ولي، تعال تعال. How can I make this موت. more clear? Leave or I shoot you. روح لا اطلق عليك هسه يا And what معود. makes you think we want to help your sorry asses? That's right. I could have that thing up and running in. Okay. We can do it ourselves. With my help, we could be out of here by sunset. Then none of us have to worry about the infected. Fine. But your gun stays with me. Hand it over. اوف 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 اوف. لا لا، بالحق الله خرعني هذا، نعل على يومكم. See? Same boat. You keep your guns and I'll keep mine. Fine. But I've got my eye on you. No tricks. Just stick. Remember, I'm watching you. يلا يا معود. Hey, let's chat for a second. I need you to watch my back while I fix this thing, and I'd feel safer if you had this. So take it. Just don't point it at me. Okay، حلو، راح ينطينا shotgun ويقول احميني بين ما هو يصلح الهليكوبتر. خوش، جيب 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 يا معود جيب. حلو، جيب reload. 35 طلقة دي، خلينا نحول. شنو؟ Okay، pick up. Okay، جيبوا لغم. هذا شنو؟ راديو. Okay، هذا عينتين. Okay، شلناه، حلو. اعتقد هاي مكانه، ما عاد اطلع الطريق هسه. Okay، والله طلع صح مكانه. تعال تعال تعال، خلينا نسوي لنا مكان معود نقعد. الصوت الصوت الصوت، هذول قريبين. حجي. اوف اوف، اقعد راحة بس. Reload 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 reload. اوقف يا معود، لا تركض. قرب عليك شوية. نروح headshot headshot، ابلع. اوه لا، ما مات. لا تركض. لا، انفجر اللغم. ول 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 ول، هذول كثار. اوقف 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 يا معود، هذول شو كثروا هذول. روح. روح. Headshot، ابلع. حلقتهم ما shotgun. روح لك، عوف، لا تكسر. خلاص. Okay، اقدر الوت. والله يا خوش. Okay، تعال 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 تعال، خليني هسه جيب طلق. راحوا 35 طلقة. لا لا لا، صعد صعد صعد. هو هذا هم جا. لا تستعجل يا معود، طير. يا الله، وقتك يا معود، راحت النعل على يومك. Are you all right? Gotta find somewhere safe and plan our next move. يلا يا معود امشي، بس المهم عايشين. Huge monster roaming around. Damn it. اوه. Okay، شو اختفى هذا؟ Okay، اللعبة متروسة جلتشات، غلسوا عليهم شباب. هذا ما طلع. والله بي glitch مو هم. لك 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 لك، روح. هذا قام. اوف اوف، هذا سمين. اوف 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 اوف. واحد جينا. Pretty run down, huh? Situation's pretty bad. We've got no transportation, no radio, and there's a big whatever that thing is on the other side of the water. Okay. I gotta think for a bit. Don't worry, though. This isn't the worst jam I've ever been in. Shelter first, though. So, fix up this cabin. Get to it, then. I'll keep watch. لازم نصلح. Lacking wood، ما عندنا خشب. تعال يا شجرة. بدي اجيبها يا بدي اجيبها. Okay، تعال انت شنو؟ جيب شي يطلع قدامنا راح اشيل. اوه ما عندي دم، دمي ناقص. دمي ناقص. Okay حلو. ما يكفي هسه هذا الخشب. بلا والله حلو. I'm gonna get the lay of the land. Meet me down by the riverbank. Okay تعال. ايه ده خلي طلع shotgun وقف. Dig شنو dig؟ Hope is useful for you. Okay رسالة. حلو. Loot. Okay. خلينا نحكي وياه. Does that say Lazarov? That name means an awful lot to me. He and I went through hell and back a few times. We served in the war together, back when the infection first broke out. Even saved my life once. Okay، صاحب هذا صندوق كان صاحبه. More importantly, though, he's the one I'm out here looking for. Okay، هو اللي قاعد هم يدور عليه. Yeah, no, more than that, I guess. Look, back then he and I were on a mission. We were protecting a food transport for some high-ranking officers. Only it was Lazarov who figured out it was a suicide mission and went AWOL. So, we deserted. Soon after that, we set up a refugee camp of our own, saving people from the infected and dodging the army. Things were going good, but eventually the army caught up with Lazarov's family and detained them. Okay, ما He never فهمت. gave up looking for them. But he's been missing longer than usual this time. I think something may have happened to him. And now there's this clue. أعتقد إنه قاعد يدور على عائلته. Well, that is why I came out here. Okay. I guess you're right. This place isn't safe. Let's head back up and batten down the house. It's dangerous out here alone. Build. ها، okay. نقدر نبني. حلو. هذا لازم نصلحه. بس شلون يصلح؟ Okay. اريد اصلح مواد ما اريد reload هسه. Okay، عندنا ماكينة مال الصنع. حلو. Okay. ما ادري ايش صنعنا صراحة. وين defensive عندنا نقدر نخلي شغلات دفاعية، صور، شو اسمهم هذول ال furniture، يكون معايا شغلات البيت مثل كراسي وهالشغلات هاي. Okay حلو. بس هسه اهم شي نريد نشيل هذا معوت، نريد نبنيه. شيل هسه. Okay repair. حلو خوش. ماكو سكت عينتين. اها، okay، ماكينة مال craft، ايش بيها؟ Okay، سوينا باب، build door. يعني door، حلو. Okay، رمز السري 7896. خوش، exit. خلينا نيجي للباب. Open door، password access 7896، need pass. Okay، no pass اني ولا need. لا يجينا واحد يبوق الاكو ماكو. Okay، حلو، افتح. اها، حجر. Okay، جيب جيب حجر بالله ما دام. تمام، نرجع ندوخ راسنا مرة الأخ. حلو، شنو؟ غير أعرف شكو. Build، ادري شنو build؟ Build شنو؟ هاي ما تنبني يعني يا اخي، ما تنبني هنا يا بني ادم. اها، هاي هين. Okay، جيب shotgun، بس عندنا shotgun، ايش معنى نجيب لنا واحد لخ؟ Okay، okay، build شنو يا اخي؟ Okay، خاف يقصد فوق طابق ثاني ولا شلون؟ انزل و يعرف وين اروح. اها، نجي نحكي وياه دقيقة. Okay، راح اخليكم اياه شوية للي يريد يقرأ ويفتهم شنو السالفة. Hang on, I hear something. Hear something اخوي، وين؟ تعال. صوت زومبي. تعال تعال، ما تدبر لوحدك انت. Look, there's an opening. Okay، حلو. Looks like there's a shelter or a massive underground laboratory. اوف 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 اوف، مخزن. Who's there? I don't recognize you. Me. I'm the king of irony. A dying man with the keys to life itself. We were studying cellular necrobiology in infected test subjects. We were researching the virus. But something happened. All the test subjects mutated, becoming Something more than human. It was beautiful. Of course we were. How else are we supposed to? Anyway, one of the subjects, the virus made him massive and incredibly violent. Subject Lazarov. I'll carry the memory. Lazarov? Say it again. Did you say Lazarov? What did you do to him? He transcended. The virus made him so much more. He is beautiful now. His mouth a flower of teeth, pure hunger. His skin black as night. He's out, and I suppose I'm free now, too. Heimdall. Heimdall. Lazarov. Damn it. Okay. Go have a look around. Find some supplies or clues. Okay شباب، راح انهي هنا. Leave me alone for now. Please. خلينا نسوي Okay شباب، راح انهي هنا الحلقة لهذا اليوم. اذا عجبكم المقطع اكتبوا لي بالتعليقات، حتى انزل ان شاء الله الحلقة الثانية بأقرب وقت ممكن. فهذا كان كل شيء يا شباب، اتمنى عجبكم المقطع، لا تنسون اللايك، تشتركون بالقناة، و الله معاكم، سلام. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.